Täna algusega kell 10 toimus Jõhvi Mihkli kiriku kõrval leiri augus esmakordselt beebide ja väikelaste piknik, mille eestvedajaks oli mittetulundusühing Beebikool Panda. Beebide ja väikelaste piknik siis Jõhvis on esimest korda selline suur. Mõte tekis eelmine aasta juba, kui Reet Kaldur raamatukogus siis arvas, et võiks ühe suurema pikniku teha augustis, et enne beebikooli algust kutsuda kõik kokku, tuletada ennast meelde. Eelmine aasta ootsin ise last ja aeg läks nii kiiresti, et kuidagi mõtlesime, et teeks siis see aasta, teeks suuremalt. Ja laiendaks siis terve Ida-Virumaa peale ja kutsume kõik, et alati ei pea ainult beebikooli lapsed tulema, et on ka kõik teised oodatud. Kõige ägedam minu arust on see, et täna tuleb siia Viljandi noorte laste teater Rekki. See lõpetabki selle pikniku teatriga, mida võivad tulla vaatama kõige pisemad ja ka laste ja lapsed, et see sobib kõigile, et isegi emadel ja isadel on lõbus seda vaadata. Siis me oleme kutsunud kõige paremad söögid laste jaoks kokku, nii et lapsed saavad degusteerida, saavad tasuta kingitusi ja saavad maitsta erinevaid sööke. Et ka samamoodi, et Jõhvis kõik ei pruugi müügil olla, et nüüd on siis hea võimalus maitsta, proovida ja alati saab koju tellida. Mirge teeb loengut praegu, kuidas ennetada vigastusi, mis teha, kui vigastused on väikelastel. Esimene esmane esmaabi siis ja kõigi laste sõber Lotte on kohal.